is nie sy nie swaar. Dis hoekom ek haar by my Wi-Fi het. Good day, sir. Leatherbrook Crenshaw, pleased to meet Man, nie high five nie, Wi-Fi, Gert. Pleased to meet you. I ran out of gas. Uit gas gehardloop. Nee, boet, die ding loop op diesel. Moenie vir my sê jy werk vir die mense nie. Laat die oom jou nou vandag iets vertel. Wi-Fi is die beste. Hulle die beste diens teen die beste prys. Punt. En hulle kom van pot. Hoe sê julle Engelsmanne? Local is lekker. Nee, gooi. Thank you, sir. Oh, Wi-Fi, you say? Net so vere Wi-Fi.